Oke, para pemirsa dimanapun Anda berada, selamat datang di channel saya. Kali ini saya akan membongkar modul mesin cuci yang telah saya beli dari online shop. Ini adalah paket dari Bukalapak. Isinya modul mesin cuci Samsung untuk 5 kilo. Oke, pelan-pelan cara bukanya karena ini barang elektronik. Ini harganya 295 sudah sama ongkos kirimnya, jadi harganya sebenarnya 275. Nah, seperti ini ada bubble wrapnya supaya untuk melindungi dari guncangan-guncangan. Seperti ini bentuknya mirip dengan yang bawaannya, cuman ada perbedaan pada IC-nya, kata letak IC sama komponennya. Cuman untuk lokasi pinnya sama, lampu dan indikator LED sama timernya sama. Oke, kita coba dulu ini mesin cuci yang rusak. Kita nyalakan dulu, kita coba dulu, kita nyalakan dulu. Nah, dia nyala, cuman dia nggak mau, tombol-tombolnya nggak berfungsi. Apanya salah? Sudah dibongkar, belum bisa juga. Oke, langsung saja nanti kita ganti dengan yang baru. Kita matikan dulu ya, supaya lebih safety. Pertama-tama kita buka dulu, kita congkel. Nah, itu ada baut yang harus, itu ada screw yang harus kita bongkar dulu supaya cucinya bisa buka. Kemudian kita geser ke kiri, sedikit saja, terus kita angkat. Oke, seperti itu. Ini sudah dicoba tapi tetap nggak bisa. Mungkin udah waktunya ganti. Seperti ini, dia ada lem-lemnya, sangat lengket sekali. Langsung saja kita copot bautnya satu persatu. Ada 5 baut yang harus dibongkar, harus dilepaskan. Nah, udah lepas. Nah, ini penampakan botnya bawaan. Kita copot kabel-kabelnya, terserah mau yang mana dulu. Ini tidak akan tertukar ini ya, karena semuanya sudah dikondisikan sedemikian rupa untuk tidak
bisa tertukar kecuali buta warna. Oke, karena susah kita pakai tangan saja. Hati-hati, jangan sampai susah. Ini susah karena kena lem untuk melindungi papan PCB-nya dari air ya. Tinggal pakai pen. Bisa. Lemnya sangat lengket sekali. Sabun aja kadang nggak hilang, bisa hilangnya. Nah itu lemnya yang menetes-netes itu. Oke, ini modulnya yang baru, meskipun sama tapi ini KW, ini yang KW bukan yang asli. Kalau yang asli harganya sekitar 1 jutaan, kalau yang KW cuma 275. Kita kasih tisu aja biar nggak lengket. Oke, kita pasang sesuai pada jalur yang sama pada modul yang lama tadi ya, disesuaikan saja, tinggal masukin aja. Oke, kita tes dulu apakah nyala. Oke, nyala ya. Bisa tutup. Ini sama seperti tadi. Kita coba lagi. Bisa ya. Cuman ini lampunya agak redup, nggak tahu kenapa ini. Nggak sama yang sama bawaannya. Lampunya redup. Ini tombol-tombolnya sudah bisa berfungsi. Nah, ini sudah berfungsi. Kalau tadi kan nggak berfungsi. Oke, mungkin itu saja. Yang belum subscribe untuk di subscribe.